Lau masuk ma parhaladota pinangi dodo hormat jong mahita dingnat tabi. Huriani Tuhatan nahu haulongi hami di 4 minggu nong salpu nunga tabulus minggu Advent ima pangaradion managam haroroni Kristus padualion dohot mamestaon hari hatutubuni sipaluai nuaeng sahat mahita tu parpunguan bodari parningotan hatutubuni Tuhan Yesus jongjong dohami dison parahaladuni huriata pasahatot tabi tuhamu di bagasan lasniroha selamat hari Natal madihamu saluhutna dameni Tuhanima manggohi rohamuna selamat hari Natal manang dihamu di pesta perningotan ari hatutubuni Tuhan Yesus bornginon diarahod dohita mangedehon Jehovah edehonot tama tutu Jehovah siala haluaon na binahen nai tuhita songon parangan perbenua gijang dohot akka parmahan di ladang Efrata marede pasangapon Tuhani siala hatutubuni Yesus sipaluai dibornginope girgir todita mamuji Tuhatta Yesus sipaluai atikpe godang tadopi akka hamaolon lumobi pangotak ni pandemi COVID-10 sia marede tari permahita upuji Jehovah ai disuruh do anakna gabe hangulwata maredema hita Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon amen nunga tubuh dihita sada poso-poso dilehon tuhita sada anak papetu abarana dosogot harajaon jala bahenon na guarna
sipartahi haholongan, ulu balang ni debata ama saleleng-lelengna, raja ni hadameon, endehon hamuma endena imbaru di Jahoba, endehon ma Jahoba ale sandok tanoon, pajojor hamuma di tonga-tonga ni aka sipele begu hamulyaonai, di tonga-tonga ni saluhut bangso hahol halonganan aka nabi nahenai, marsomba mahamu tu Jahoba, marpahean ma parhadoaon, aka hitir mahamu maradopon ibana, ale sandok isi ni tanoon. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanamina di Banua Ginjang, mandok mauliate dohami tuho, alani godang ni asini roham dihami, ai di basa-basahon hodo anakmu nasasadai tuhami, na di pardangolanon, asa malua hami marhite-hite ibana, sian dosa dohot sian hamatean saleleng nilelengna. Upangi dohami tuho, sai sondangi marohanami naholomi, marhite-hite tondi parbadiai. Akup ni i, sai parohai mahami, asa huboto hami mandok moliate tuho, asa tarapul situtu rohanami, di hagogotan dohot di hapangunjungan, pahot maha porsiaon nami tuho, atipe huadopi hami dope pangontak ni sori mago COVID-10 sia, gohima rohanami dohot lasni roha sialas hatutu bumi, asa martua hami, alaradeho gabe jolma hungopkop hami, tangihon matang yang nami, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di acara Parpunguan Bodarion, iman nartar surat di Sada Johannes tolu ayat 20 tolu, ondo patikna, nong porsea hita digoarni anakna Yesus Kristus, huhut masih haholongan, songon naong tinanohan na itu hita, rap mangidogogo mahita tu debata, ale Tuhan debata, saya pergoki mahami, mangulakwa mahorbar tupatikni. Amin. Oh
Kuriani Tuhata dimulanai masai denggando saluhut natinopani debata Aisyat tarbege dohata namandok dungi nunga denggan di ida debata jaladung di topa debata pejolmai tu porlak edendo di paujak inganana dang di harangan manang tombak longo-longo porlak eden ima inganani jolma pauliuli parsaoran dohot mangoloi debata porlak edendo gobaran ni ngolu nadenggan jala maratur hobbar tulomo ni rohani debata alai dang manahan jolmai mangoloi patik ni debata gabe madabu ma tudosa Tudos tu si Adam dohot si Hawai dohita jolma na jojotan mamilit jala mamulahon na pasonang rohata sadiri dan marajahon tu hata ni debata masa ma parhusoran na balga di ngolu ni jolma sega parsaoran dohot debata molo di mulana boy nasida mardalani di Eden jala makatai dohot debata songo namara marlea-lea nuaeng disi di bege soarani debata martabuni manasida parsaoran dohot dongan jolma pesegama tubuh malate ni roha pangiburuon kosong dohot tuna mamun ditongani hamajuan ni ilmu pengetahuan dohot teknologi nalam doras jot-jot do tabege barita na mambahen roha busi saon lapisan ozon nalam marnipis laut dohot tao naong marlaok harangan naong sega songoni nang pamanasan global ginjang ni roha dohot hamok kusan ni jolma mambaen mapitung mata ni roha na mangaradoti hauliaon ni natinopa ni Tuhani panghohon ni dosai tubuh mabiar ganuh maholan mangharikoton dirina sadiri tambah taon lam rarat do dosai nang pakorhona manegai aka parngoluan ni jolma lam ngali maholong ni roha lam mandao ma jolma sian debata nuaeng di bagasan unduk ni roha roma hita tu adopan ni debata mangido asa marpangulahi roha ni debata midahita alani ragam ni dosa na taulahon di ngoluta jongjong mahita ale Tuhan debata para si rohana sumurung diborngin natalon rodohami tujolom manopoti dosa nami akan nahubahen hami marhite hata nang pambahenan nami ale Tuhan asi marohami dasandok bangsono dang tarbahen hami do pesikop mangendehon ho di ngolu nami
marhite hata nang pambahenan nami, ai sipata do hata nang parangen nami, gabe si isahan jala mambahen marlea goarmu, hurang dope nang riani hora rohanami, pasabam rohani parohana bojok, pahehe akana nirupa, mangapuli akana marsak, marasi niroha tu akana pogos dohot nadangol. Alil Tuhan, gohi marohanami dohotondi, asa maruho kami mamula ulo moniroha. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata, songonondo hatani Tuhan Jehovah, romahamu tu au asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jehovah, tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenonhu songon itak, nang perara songon abit kasumba, gabe songon hapas do muse, hasangapon ma di debatana di ginjang. Yanggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonondo, uju oroan ni si Joseph ido pe inana si Mariai, gabe-gabean do ibana si Antondi parbadia, andorang soma si pado nohon do pena sida. Allah parohan na bonar si Joseph, na mangurus si Maria, dang adong rohana paurakon na sida. Gabe ditahi rohana nama, naing sirakonon na songoni. Alai dina songoni do petahi ni rohana, di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani namandok tu ibana. O Joseph anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria, gabe donganmu saripe muse, aina sianton di parbadia do nanaing tubuh di ibana. Tumubuhon anak na ibana, Jesus do goarna elnanmu, ay paluarna do bangsona, sian akka dosa nasidabe. Masa pesudinai, asa jupang nahinat taon ni Tuhani marhitesian panurirangna namandok. Ida hamuma, gabe-gabean dona marbajui, tubuhan anak maibana, jala bayanon do warna Immanuel, lapatanna dongata ma debata. Ima sahatna, martua doakana tumangihon hatani debata, jalana piopsa. Amin.
maka moleatehon hatutubu ni si paluai. Hatutubu ni Jesus dada di tongan ni parnguluan na sikop sada hurang manang a. Halai di bara ni pinahado. Ala swadong inganan parmianan di si Joseph dohot Maria ujui. Jesus tubuh di bara ni pinahan. Imatadda ni narade Jesus makilala. Parnguluan ni jolma na tinggal di akka udung-udung na met-met. Manang bale-bale na ruet-ruet. Songoni nang akka na tarduru. Manang dipaduru siya tongan ni masyarakat. Mauliate maale Tuhan Yesus, alarade ho mangkokok nami jolmana di padang olam. Tuaka parmahan di ladang do perjolo hasahatan di berita hatutubu ni si paluai. Bulus dorohan nasida majalo baritai. Jala dos rohan nasida. Masih padohan. Asarap borhat tu Betlehem. Gabe jupak sama si Maria. Si Joseph dohot poso-posoi. Aka parhapistaran sian purbape dohot doro marsomba tu Yesus. Songonon natar suraki didok nasida do. Dunga huida hami bintangna narodo hami naik marsomba tu ibana. Sere hamijon dohot akka na angur di pasahat nasida. Persebon nasida tu Jesus na tubui. Nang hitape dohot mahita makamoleatehon hatutubu ni si paluai. Narade makilala na masa tu dirita di tongan ni pandemi COVID-10 sia dohot mangasihi ta. Jongjong mahita makamoleton holong ni rohanai uhut pagalakor lilin gabe tadda asa tungtak kasodang nai manodangi ngoluta. Jongjong mahita salut. Lau mahamu baritahu kamu ma Jesus do panodang ni portibion na sotuba mardalan di naholom na mangihuton ibana.
Parende mahita sian buku ende nomor 54 sonang ni bornginai. Maju semua maju. Taha tidakon maha porsiaota songo nahina tidakon nidongata di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan nato mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabean sianton di parbadia andorang sohubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon na mandok tu amanai pargogona sohatu dosani
Disima ibana pai mamulak sugut tutanoon, manguhum halakna mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sugut daging dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabegema kor virtual sian Deborah dan Naposo.
Joyful, joyful, Lord, we adore thee. God of glory, Lord of love. Hearts unfold like flowers before thee. Hail thee as the sun above. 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 Sunggul-sunggul Manang Pemberitahuan Jumat 24 Desember 2021. Majelis Jemaat menyambut dengan sukacita kehadiran Bapak Ibu dan saudara-saudari dalam persekutuan ibadah ini. Khususnya bagi Bapak Ibu dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu di gereja ini, kami ucapkan selamat datang. Horasma dihita saluhutna. Sada ibadah malam Natal pada hari ini Jumat 24 Desember 2021 pukul 17 WIB Bahasa Indonesia dan pukul 19 WIB Bahasa Batak kita mengadakan ibadah malam Natal Parpunguan Bodari Parningotan di Hatutubuni Tuhan Yesus. Kita akan mengumpulkan persembahan ke depan altar untuk keperluan STT HKBP atau Sekolah Pendeta HKBP. 2. Pesta Natal pertama dan perjamuan kudus. Pada hari Sabtu 25 Desember 2021 adalah Natal pertama, Pesta Parjolo Parningotan di Hatutubuni Tuhan Yesus. Kita mengadakan kebaktian bahasa Indonesia pukul 7 WIB dan kebaktian bahasa Batak pukul 10 WIB dan dilanjutkan dengan perjamuan kudus. Kita mengumpulkan persembahan ke depan altar untuk diakoni sosial. Manang Seritas Emergensi HKBP. Ima sunggul-sunggul Papungu pelian sada A sada B Marende Mahita sian buku ende nomor 602 di Natal na Parjoloi. Joy
Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti hati-hati nang pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Salam sehat dan selamat hari Natal. Dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Hatta ni debata nagabe turpuk jamita disilas ni rohatta di bagasan bornginon. Iman na tersurat di Pesalmen biddu 147. Mamuka sian ayat sada sahat ro di ayat 10 sada. Pesalmen biddu 147 mamuka sian ayat sada sahat ro di ayat 10 sada, atau di dalam bahasa Indonesia dikatakan Mazmur pasal yang ke-147 dimulai dari ayatnya yang pertama sampai ayatnya yang ke-11. Ujaha madihita tapayut ihut ma di bagasan rohat tabi. Puji-pujian di debata si topa sasude. Haleluya. Ai denggaddo endehonotta debatatta. Ai hasudungaddo ibana tama puji-pujion. Jahobado na pauli Jerusalem. Ibana na papungon halak Israel. Akka na maparih. Ibana pasabam akka perroha bojok. Jala dililiti akka bugang nasidai. Ibana ubilang torop ni akka bitang. Di jodo goar nasida sudena. Tibuldo tuhatai jala pargogo situtu. Dang habilangan parbinotuhan nai. Jahoba paheyon akka nanirupa. Ipatuki tutano ianggo akka parjahati. Maredde tari parmahamu upuji Jahoba. Marhite-hite hamauliateon. Palu hamuma uning-uningan mamuji debatatta. Ibana makukupi langiti. Marhite-hite obun. Ibana paradehon udan tutanoon. Ibana patubur duhut di akadolok. Ibana mangalehon tu pinahan gagatan nasida. Nang tu akka anak ni pidong sigat. Akka na ngwak-ngwak. Dang lomo rohana mida hagogoni hoda. Dang lomo rohana mida ay ni bawa. Dihalomohon rohani jauh badotahe. Akka na makabiari ibana. Akka na makalunguton asi ni roha naik. Dia 10 sada salat nari hujaha. Di halomon rohani jauh badotahe akka na makabiari ibana. Akka na makalunguton asi ni roha naik. Ido anggo sahatna. Uriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus diborngin natalon dohot tema edehon ma Jahuba. Dohot tema edehon ma Jahuba. Nyanyikanlah nyanyian untuk Tuhan. Yang pertama sekali kita tanyakan di dalam hati kita, mengapa di malam Natal ini buasa dibornginon di patuduo debata di pabua debata tuhita pola ikon edehonot ma Jahuba. Mengapa kita harus menyanyikannya? Molotai deturpukon mamuka sian haleluya manutupe haleluya. Diawali dengan haleluya dan diakhiri dengan haleluya. Haleluya merupakan ungkapan atau pujian yang diberikan kepada Sang Khalik, manang Sang Pencipta. Buasa menjadi pertanyaan, mengapa kita harus memuji Dia? Apa yang menjadi dasar untuk kita memuji Dia? Molota puji sasa halak berarti ada sesuatu yang spektakuler nabi nahenna dang hidup. Dan pujiota halak molo dang adong nabi nahenna. Pujiota do halak
moladong na istimewa na luar biasa na binahen na. Pinuji magwar ni debata. Jago do imana ba? Buasa ala denggad do parhurion na. Tama do iku pujot ta imana, jago do imana ba? Buasa ala jago do parkarijuan na. Olo do daba burju do ibana. Buasa ala diurupi banau. Heado ita mamuji sasahalak molo songon nasotabo pabahenan na mabajut ni rohata pujot ta do ibana dang pasti celaan yang ada. Molo denggad do dibain ibana tu sasahalak ali tu hita dang denggan dipuji halak ibana ay hodo dang diboto hodo songo dia do sasitong na imana dang tu hoi inna. Kita memuji seseorang itu diakibatkan karena kita melihat sesuatu yang wah, sesuatu yang lebih, sesuatu yang luar biasa, sesuatu yang spektakuler sehingga kita memuji dia. Lasongonido Nabi Nahini debata. Allah membuat sesuatu yang luar biasa di luar kemampuan kita jolma. Allah membuat sesuatu yang spektakuler di luar dari kehebatan manusia. Molo tapayut ihut acaraon ngadi si sudesa sitong na jamitai. Tapuji debata ala songoni madenggan bahasa pabahenan burjuni rohani debata. Asini rohana tuhita. Ido ubahen didok ay denggad do endenota debatata ay hasuduwa do ibana tama pa puji-pujion. Dia adalah Allah yang baik yang sepantasnya dan selayaknya kita memuji dia. Mungkin jikalau kita tanyakan di dalam hati kita, apa yang membuatmu memuji Tuhan? Ragam do pasti alusta. Ada ubahen nama baik kita lau memuji debata. Pasti bermacam-macam. Karena Tuhan mengangkat saya dari keterpurukan. Karena Tuhan menuntun dan membimbing saya dalam pendidikan. Karena Tuhan menjaga dan menyertai saya dalam pekerjaan. Karena Tuhan memelihara kehidupan saya sehingga saya sehat. Karena Tuhan menjaga kehidupan kami sehingga kami bisa di dalam kerukunan, di tengah-tengah dan damai Natal pada malam hari ini. Karena Tuhan memelihara saya. Karena Tuhan telah menyembuhkan luka hati saya. Karena Tuhan mengangkat saya dari kegelapan menuju terangnya. Sehingga saya memuji dia. Karena Tuhan memberikan berkat-berkatnya kepada saya. Sehingga saya memuji dia. Dang na pujot ta debata di lewat debata hi pasot tu hita. Dang na pujot ta debata boy hita. Patupahon malam Natal di Bagasa tikpion di Bagas Joron di debata. 2 tahun kita masih dalam posisi pandemi COVID-19. Jala dohonot tado nga estafet be ulaone. Borhak do si Delta, ale rodo si Omicron. Nga dia estafet halaki. Ale pinuji ma debata. Dangalani gogot tahun, dangalani hamalot tahun, dangalani hamalon pemerintahon. Boy hitam mapatupahon malam Natal di tengah-tengah gereja. Dan inilah setelah 2 tahun kita melihat gereja ini ada kembali. Bahasa salelengon live streaming. Salelengon dibatasi. Ale tetap do hitam mengikuti protokol kesehatan. Dengan memakai masker dan menjaga jarak. Ala ini argado dirita. Argado hita di jolo ni debata. Ido ubahin ikut tamado pujot ta debata. Molo taida di buku acaraon songo dia do pambahenan ni debata tu hita. Dungi nunga denggan di ida debata jaladung di topa debata pejol mai tuporlak eden do di paujak ingananna dang diharangan manang tobak longo-longo. Dia menempatkan kita di tempat yang istimewa bukan di tempat yang
membuat menderita. Tetapi tempat itu menjadikan manusia itu gijang roha. Menjadikan manusia tidak puas dengan apa yang diberikan Tuhan. Nga adong, say nahurang dope. Nga dilehan, say nahurang dope. Tidak pernah cukup dengan apa yang dimiliki. Nga denggat di debata, perla edeni. Jala nga denggat di pasat tu si. Inganan nih. Sudah begitu istimewanya tempat itu. Semua boleh kau nikmati. Tetapi satu, buah yang di tengah-tengah taman ini jangan kau makan. Alai, karena ambisi kedagingan dan keinginan, manusia itu jatuh ke dalam dosa. Jal di Papua dotu hita, kemajuan zaman juga. Mau lihat emang, ala denggado mardalan parmingguota, HKBP Mampang Perapatan, nang pe adong namar minggu di bagas tabe ima alani kemajuan teknologi, live streaming, multimedia yang begitu kerja kerasnya, bagaimana pesan Natal, bagaimana firman Tuhan sampai ke rumah kita masing-masing. Bagaimana firman Tuhan, ibadah ini diperdengarkan di rumah kita masing-masing. Bukan hanya di gereja, tapi di rumah kita masing-masing kita bisa memahami dan memaknai Natal sesungguhnya. Dangalani gogo nasidai, karena kasih setia Tuhan jala tamado pujiota debata. Marhite terpukon didok debata buasa pujiota debata. Didok di ayat 2, Jahubado na pauli Jerusalem, ibana na papunguhon halak Israel, akka na mapar. Tuhan kembali membangun Yerusalem, Tuhan kembali membangun kehidupan kita, Tuhan kembali memulihkan kita, Tuhan kembali mengangkat jiwa kita yang merana, Tuhan kembali mengingatkan komitmen kita sebagai pengikut Kristus, sehingga di malam Natal ini dia mengumpulkan kita, dan inilah sesungguhnya makna Natal. Jadi dakolat tubuh putih, dia tidak hanya lahir secara cuma-cuma, tetapi kelahirannya membangun Yerusalem, kelahirannya membangun kehidupan kita kembali, kelahirannya mengangkat kita dari keterpurukan, kelahirannya menciptakan komitmen daripada kita, kelahirannya mengumpulkan kita yang tercerai-berai, iman nanidok diturpukon nama par. Ragam do nama baik kita gabe mapar. Ragam do perdalanan ningulut nama baik kita gabe tercerai-berai. Ragam do ngoluta mabain hita gabe mapar. Jala di ayat 3 didok, ibana pasabam akka perruha bojok. Jala dililiti akka bugang nasida. Dia juga membalut luka yang patah hati. Torok do kena poso hubereng dison. Jala selamat datang madihamu kena poso. Apakah karena memakai masker? Tetapi rata-rata saya lihat hampir saya tidak mengingatnya. Yang artinya molosohui ngoti berarti baru dope, baru hubereng. Tuhan mengangkat manusia-manusia yang patah hati. Baik patah hati karena kekecewaan di tengah keluarga, baik patah hati karena putus cinta, baik patah hati karena keinginan naso tercapai dope, baik patah hati yang disebabkan oleh lingkungan, keluarga, orang tua, pendidikan, pekerjaan. Tetapi Tuhan mengangkat kita dan mengingatkan kita, di Natal ini Tuhan memulihkan kita. Tuhan memulihkan kita, membalut luka kita. Ililiti mana dong?
Dia membalut luka kita, dia mengumpulkan kita yang tercerai berai, dan dia juga memperhatikan di ayatnya yang ke-6, Jahuba paheon akan nanirupa ibatuk itu aktutano ianggo aka perjahati. Orang-orang tertindas pun dia angkat. Alani nu ngatara lusi be. Losok, arsak, pargulmito ningulutta. Ternyata Natal memberi makna sesungguhnya di saat kita tidak berharga, di saat kita tercerai berai, di saat kita patah hati. Natal ini mengingatkan kita, mengingatkan saya, paingotok kita seluruh, Anda semua kita yang berkumpul di bait yang kudus ini, dan jemaat yang mengikuti live streaming di rumah melalui darah dan tubuh Kristus, ipa malum ibana dohita. Dia menyembuhkan kita, lukamu terobati, keberadaan kita, hidup kita telah dipulihkan Allah. Odo umbahen bahasa pujot taibana. Inilah yang membuat kita masih dilayakkan untuk menikmati Natal ini, untuk memaknai Natal ini. Layaklah kita memuji dan memuliakan namanya. Unang be sedetik pun ngolutai marisuang. Unang be sedetik pun sautip be dang merlapatan saluh natapatupan natabahini. Jangan biarkan setiap hembusan napas ini tidak memiliki arti apa-apa. Jangan biarkan setiap hembusan napas ini tidak kita pakai untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Itu makna bahasa tubuh ibana di kandang domba. Bukannya tidak bisa dia membuat tempat kelahirannya berhiaskan emas, singgasana yang tinggi, yang begitu hebatnya, dang nasobohi. Halai iman apa tuduhon, pada saat manusia itu berada di titik nadir yang terendah, pada saat manusia itu berada di titik lemah, kesombongan, keangkuhan, sirna, dan tak berdaya. Karena Allah ada di tengah-tengah hidup kita. Itulah sukacita Natal. Gelimangan dosa kita telah diangkat. Penderitaan kita telah dipulihkan. Tetapi tetap, sekalipun Omikron ada bersama-sama dengan kita, kita tetap menyatakan bahwa Tuhan ada bersama-sama dengan kita. Alani puji tama debata, puji ma Jehovah, pujilah Dia, karena di sukacita Natal ini, ipangido debata tuhita, puji ma Jehovah, edehon ma Jehovah, nyanyikanlah nyanyian untuk Tuhan, bernyanyilah untuk Tuhan, karena kita bernyanyi dan asal bernyanyi, karena kita bernyanyi, karena kita merasakan betapa besarnya penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kita. Atong dihita nahina holongan itu hatta Yesus Kristus. Diborngin Natalon. Ipaluas debatado hita. Marpungu di bagas joronaon. Ipaluas debatado hita. Marsurak-surak mangedehon edde puji-pujiat tuibana. Eddeho kita mah. Saleleng diliot debatado peho sahanguluani, salelengi ma pujiot tama Jehovah, edehot tama ibana, ala tailalahon, nungatung macebalga, dengan basani Jehovah di tonga-tonga ni ngoluta. Jala didok marhite turpukta. Di halomohon rohani Jehovah dotahe, akan nama kabiari ibana, akan nama kalunguton asi ni rohana. Adong tulu hal nanang pinasahat ni Jehovah
marhite pesta Natal di Trupukon. Na parjolo edehon ma Jehovah. Karena apa? Karena Dia telah mengangkat kita dan menaikkan martabat kita dari gelimangan dosa, dari keterpurukan. Dia mengangkat melalui darah dan hidupnya. Pujilah Dia. Dan yang kedua yang ingin dikatakan melalui nats kita pada hari ini, di malam yang berbahagia ini, bahwa Tuhan akan ada selalu bersama-sama dengan kita. Imanakin didok Immanuel, Allah beserta kita. Jalan dapat tuluhon didok. Di halomon rohani Jehovah do akan nama kabiari ibana, akan nama kalunguton asini rohanai. Tuhan selalu menginginkan hidup baru di dalam diri kita. Alani paubama rohata. Inkarnasi Tuhan di dalam kehidupan kita yang memberikan dirinya untuk menyelamatkan kita. Pakailah untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Puji madebata saleleng mangulu di hasianganon. Selamat Natal madihita saluhutna. Horas mau lihati rohanami di hali Jehovah. Atam nabede marsaringar di tonga-tonga ni las ni rohanami di bagasan bornginon. Di paingoto dohami ali Tuhan. Di bornginon nunga di payo hami. Nunga di paingoto hami bahwa Tuhan ada bersama-sama dengan kami. Layaklah kami memuji dan memuliakan nama Tuhan di dalam setiap langkah kehidupan kami. Tuhan mengangkat kami dari gelimangan dosa. Tuhan mengangkat kami dari kesesakan kami, dari keterpurukan kami, dari setiap pergumulan kami, dari setiap permasalahan kami, dari setiap pergumulan kehidupan kami, baik ekonomi sosial yang kami hadapi. Sehingga Tuhan masih mengizinkan kami untuk menyanyikan lagu pujian di malam Natal ini. Inilah kami. Ajarilah kami untuk selalu memuji dan memuliakan nama Tuhan di dalam setiap langkah kehidupan kami, di mana Tuhan masih memberikan melalui nafas kehidupan kami, melalui Roh Kudus-Mu, sehingga nama Tuhan selalu dimuliakan selama kami hidup di dunia ini. Tuhan menatap dari kerajaan-Mu Tuhan. Betapa sukacitanya bait-Mu yang kudus ini dipenuhi dengan umat-Mu yang merindukan akan penyertaan Tuhan. Rindu akan makna kelahiran-Mu. Biarlah damai Natal itu menyiratkan dan mengukirkan di hati kami bahwa kami harus memuji memuliakan nama Tuhan karena Engkau telah memberikan kehidupan baru kepada kami. Sehingga kami memakai hari-hari kami seturut dengan kehendak-Mu. Kami menyerahkan sukacita kami di malam Natal ini. Kami menyerahkan sukacita kami di pesta Natal yang pertama, sukacita kami di pesta Natal yang kedua, dan sukacita kami untuk melewati tahun ini penuh dengan damai sejahtera dan menyambut tahun baru, tahun 2022 yang begitu masih banyaknya Tuhan berikan, Tuhan akan berikan berkat-berkat, keajaiban-keajaiban yang kami tidak pernah tahu. Sehingga kami haruslah memuji dan memuliakan dan bersyukur kepada Tuhan. Inilah kami, inilah umat-Mu yang beribadah di bait-Mu yang kudus ini dan beribadah di rumah kami masing-masing. Damai Natal mengajak kami untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Sekalipun kami berbuat yang tidak seturut dengan kehendak-Mu, ampuni dosa kami. Terima kasih Tuhan, Engkau telah mengangkat kami dari gelimangan dosa. Terpujilah nama-Mu. Hanya di dalam nama anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Jadilah kehendak-Mu. Amin.
Marede hita sian buku ede nomor 615 ayat sada dot udutna huhut tapashat peliata tujolo bantu paktu STT HKBP manang sekolah padita. sada remahita jam-jam. Sama
Ale debata aman nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan dok na sa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na ni leon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalom may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asa uparhasea kami pelianon. Patibulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asa lam hutadahami godang ni si leon-leon mi tuhami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magoarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahamisian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasorhon madamena tutodim. Salut amang inang sapit tujuh mahita keluar jaga jarak sesuai prokes. Jaga jarak supaya tidak terhindar dari prokes. Adong do di parade uriat talampet do kopi. Pak Jaloma di pintu haruan negara jata. Sama Natal manita.
Kalau dong na kehilangan dompet, gue mau jalan tuh kami menang story. Dompet. Oh ya, Herpin Supermanto.